Tengman ai hpaji, hpaji re ya. Jen ai hpaji gaw Karai kaw na sha, mungga na hpaji, gade hkam rai di, rai ngawm ai hpaji, n grin ai hte, hpyen za lam sha. KBC Ramma Magam Dap kaw nna, woi awn hpaw ning htan da ai Ram Prat Shana Education and Leadership Program, RCEF jawng hpaw akyu hpyi hpawng lamang hpe, May shata 17, 2024 ning hta angwi apyaw galaw la lu sai. Hpawng hpaw akyu hpyi ai lam hpe, Sara Labang Brang San Awng, tingnyang up woi awn nna, RCEF jawng a yaw shada lam, hkalum ga hte shachyen shaga ai lam ni hpe, Sara Sabaw Naw Din, KBC Ramma Magam Dap hpaw awn tsun sang lang lai wa sai. Matut nna, RCEF Basic jawng ma ni kaw nna, RCEF mahkawn hte shang lawm shakawn wa sai. Hkum tsup akyu hpyi ai hpe, Sara Labang Chyu Ring, Karai mungga hpe, Rev. Sawlang Hkaw Bawm, KBC Hpung Sara Magam Dap hpaw awn kaw nna ginlen ya nna, sumsing lamu na sutgan mahkra, gindin aga ntsa na sutgan mahkra, Yesu kaw n hpawn da nga, ndai ngai lawm ai, mi na ndai Kolose kaw gaw, hpaji byeng ya hte chye chyang ai lam yawng hpe Yesu kaw n hpawn da. Yang gaw, lamu na sutgan ma, gindin aga na sutgan yawng ma, Yesu kaw sha ya. Karai Kasang gaw sumsing lamu hte gindin aga hpe hpan ai hpaji byeng ya hte chye chyang ai lam ngu ai, ndai lahkawng yan mung Yesu kaw ya. Dai ni anhte gaw Yesu hte grai ni ni rai nga ga, ga shaka dingsa prat na ni, Yesu hte grai tsan ai, shanhte myit mada nga. Dai ni anhte gaw Yesu hte grai ni, moi na ni Karai Kasang hte ni timung rau n mai nga. Dai ni anhte gaw ni hte maren rau mai nga, ndai kaw shai ai i. Ning re ahkying aten ni hta anhte, 1 Korinhtu daw ba 2 daw kaji 4 kaw e, makam gaw masha a hpaji hte n rai ngu ai ndai lawm ai. Zaw gaw, makam masham gaw hpaji hte n re sha, hpaji mahtang makam a majaw byin lu ai ngu ai lachyum hpe tsun nga hku re. Dai majaw ga hpungdim hku nna, mungkan ga nta hpa n chye ai dinghku kaw, hpa n chye ai sha, ama naw ma nga re majaw hpa n chye, hpa n chye ai sha shangai wa gaw manghkang n re ai, hpa n chye ai sha si mat wa mahtang mayak kaba re nga i. Bai na, hpa n lu ai sha shangai wa ai, hpa manghkang n nga. Rai timung, matsam mayan rai na si mat wa gaw, dai wa a yak ai lam re ai, rai i. Hpa n galaw lu ai sha shangai wa ai, hpa manghkang n nga ai. Rai timung, hpa n galaw da ai sha si mat wa gaw, mayak lam re nga i. Bai na ndai yak ai lam ndai hpe tsun ai. Dai anhte kung hpan wa ai, hpaji hte amyu myu chye wa chyam wa na, anhte gaw galaw da ra ai, lu tawn da ra ai, chye nna, masha bai bai ginlen da ra ai lam ni nga hku re i. Ya anhte nang gaw English sharin ai, ya nkau mi Miwa sharin ai, Korea, Japan nga sharin ai i. Mai pyi yang gaw anhte mai myit ai ni i, Jinghpaw laika hpe ku bai jawng hpaw ga, Lungwaw laika hpe, Lungwaw laika kung kyang wa, Lungwaw ku bai jawng hpawng ga. Shaloi gaw, dai zawn de, aga shagu, myu lakung shagu hta, tinang a ga hte ku bai jawng, ndai mula dan asin ma rai rai, i, ale dan asin ma rai rai, hpaw da nga jang, ya, kaga hpunau ni gaw, Jinghpaw ga grai chye mayu ni, ni hte ni nga wa sai, Lungwaw ga grai chye mayu ni nga wa sai. Rai timung, ning re na, English jawng tawn hpaw ai Lungwaw jawng n nga nga, anhte n galaw yang, kadai galaw na, ndai gaw myit sharawng mayu ai. Jinghpaw laika hte Jinghpaw ga, Jinghpaw laika, lawu tsang, lapran tsang ram, ku bai jawng hpaw hpaw tau, kaga masha ni, anhte Jinghpaw ga chye mayu na, ka mayu na, sa mayu ni, dai gaw mai sa, anhte hkyu shan ni na mung mai sa, ya gaw anhte dai gaw n nga ai. Rai timung, kaga gaw nga i. Ya gaw, anhte myit shalawm ra lam dai ni, dan gaw anhte lama ma galaw da na lai wa ga ngu gaw ai, shingre lam ni mung myit da i, myit shalawm shangun yu hku re i. Lusha chyeju shakawn hpe Sara Dingsa Brang Ja, Rev. San Dawng Brang Nu shaman akyu hpyi ai hte lamang hpe galaw la lu sai. RCEF jawng ma ni hpe jawng sa lung byin ai a yaw shada lam hte myit maja lam ni hpe san htai galaw da ai hpe shalai ya da ga ai. Ndai RCEF jawng lung byin ai a yaw shada lam gaw, anhte KBC makam masham, de e hpe e anhte lam n myit let anhte KBC ramma ni gaw mungkan a laili laika, ndai English laika hpe e anhte hkrak sha chye lu ai hte, anhte Wunpawng myu sha ni malap n mai rai nga ai, anhte shamat kau n mai ai Wunpawng htunghking lailen ni hpe e anhte sharin hkam la lu na matu, ndai hpe e yaw shada rai na, lung byin ai rai nngai. Myit sha tsun ai hkra rai sa i, ndai yaw shada lam gaw, ndai jawng kaw na lu la na re ngu yaw shada lam gaw, anhte htunghking ningli hte seng ai hpaji ni, anhte shachyen shaga hte seng ai i, ndai zawn ni yawng rai sai, ndai ni hpe mung chye la, ngut nna anhte English laika hpe mung chye la ai hte e, madang tsaw ai English laika ni hpe mung chye la let e, grau nna, uhpung uhpawng hte kanawn mazum ai lam ni ndai ni hpe mung chye la lu na re ngu, myit mada hku re. Bai nna ndai jawng lung ngut ai hte e, ya, shadang sha gaw, nawng nang Chyum dakat su de e matut nna, Chyum masa hpe mung ndai sharin hkaja mat wa na lam nga ai ngu lam hpe tsun wu ai, chyeju kaba sai. Ndai RCEF jawng lung byin ai ya yaw shada lam gaw i, ndai hku mungkan a hpaji hta ahkyak htu rai nga ai English hpaji hpe i, ndai hku sharin hkam la mayu ai, ngu yang tinang, ndai KBC anhte a makam masham lam ni hpe mung, sharin hkam la mayu ai, ngu yang anhte a Jinghpaw Wunpawng htunghking lam ni hpe ma i, chye mayu ai, sharin hkam la mayu ai majaw gaw, sa wa ai lam re ai. Jawng lung ai shaloi sharin hkam la lu na, ndai hpaji ni hpe myit mada ai gaw, ndai anhte manaw manang hte, ndai hku tsun shaga ai hpaji ni i, tinang a Wunpawng htunghking ni hpe ma, chye la na i, tinang magam bungli ni galaw wa ten hta mung i, ndai hku myit sunhpang ai, ngu yang woi awn ai, ndai leadership kaja ni hpe i, ndai hku woi galaw chye wa na ngu na, ndai hku sharin hkam la na hpe kam sa wa ai. Matut galaw sa wa na ngu yang gaw, ndai anhte RCEF jawng hpe ngut ai hpang, daksu i matut na hpaji hpe bai shamyit kau na, hkrak wa hkra daksu hpe lung ngut rai nna, ndai hpaga ga le i, gat tut ndai hpaga ga lam hpe mung bai matut na galaw sa wa na i, ndai gaw sharin hkam la lu ai hpaji ni i hpe atsawm kawm na bai akyu shawn la na ngu na hpe da da ai. KBC ramma magam dap a hpaji hpe sharawt amyu sha yawng lawt ngu ai bandung masing hpe hkrang shapraw nga ai jawng re ga ai. Shigam jat nga ai nu wa hpung masha ni yawng chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.